Oops, teka. Uy, nabitawan yung mula. Diretso, idol. Diretso na si Ofelan. Bang! Patay kayo dyan. Partida daw. June, pull up. Labas. Pumasok na, lumabas pa. Uy, showtime. Good, good. Pasok. Okay, tuloy. Tiara. O, yan. Patas na, patas na. 5-5. Oo ha. Bigyan nyo si Arnel. Sa gilid lang yan. Alam na. Free throw. Uy, wala. Rebound. Oh, rebound, rebound. Salang, isa. Muntik na, nakuha. Ayun o, patay na naman. Rebound by Marlon. Marlon, titira. Pinasa kay Arnel, patay. Kala ko, tira na yun o. Ayun o, ayun. O, Fedan, wow, wala, uy! Pumasok na, lumabas pa. Hindi invited sa bahay. Ayun o. Pang. Tira, Arnel. Tira na! Tira, Arnel. Oops, my foul. Di ah. O, isa. Best player na yun ah. Gregor to. Wala. Sa sarili niya. Alam ko yung pasa eh. Tira Nel! Tira Nel! Tira! Nice! Pasok! Oops! Nice Nel! Rebound by Marlon. Marlon, nagagawan? Naku, ano na ba ito yung nagagatin yata? Yan, gatin. Arnel, titira! Patay! Uy, sayang oh. Sus, sayang! Gregor. Oops! Ay, out! Fresh pitch ball. Ano ba yan? Parang tinapon na yung tae ah. Napi. Tinapon na yung napi. Ofelan bringing up the ball. Na-blind pass sa sarili. Ayun, Flores nagmamadali. Pasok. Score. Lumamang na ng 8 points. Teranel. Nice. Ofelan. To June.
One-on-one against Wish. So, pasok. Ay! Gusto nilang ubusin yung oras. Gusto nilang sulitin. Ops, prestige ball. Bukan ni Flores. Flores. Yun yan. Arlen! Wow! Oy, volleyball. Nice. Arlen! Oy, sayang! Oy, pasok! Tira, Arnel! Ayun o, Marlon. Shoot down, shoot doon. Shoot! Shoot doon. Patay. Tebosyo. So, Idol Reds. Wow! Counted. Tamaan sa ulo. Points go down. So, Wala. Panganim lang kami. Flores, turn around. Walang natamaan. Arnel! Shoot, Nel! Tira mo na! So, sayang. Huwag yun na shoot. Ayun o. Okay, baba! Shoot, Nel! Ayun o, follow up. Baba, baba! Kuha. Ay, pinasa. Hoy! Pregor. Parang kuhan. Trumpo. Bola, bola! Ayun na. Opelan. Boss. Na. Tira! Balik Arnel, tumira. Sharon Cunita. Ah! Okay, kuha! Gamay na lang Nel, gamay na lang yun Nel. Ah, grabe. Okay, tira. Tira na, tira. Oh, Nel. Uy! Sayang Sos. Pagkasayangan Nel. Gilang, balik Nel. Gilang. Gilang. Rebound. Ayun, kakalanan. Tira kayo rin. Tira na.
Roden. Tali na yan. Malutong. Flores. Umikot. Pinasa doon. Nakuha. Uy! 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 Mahinsik doon. Uy! Dari kedua insik dari dia. Uy! Patay! Wala. Foul. Sanda, sabrek, amin time out, time out. Time out pala, time out. Bonalel! Patay na. Arnel, patay na. Tira! Tujun. Wala talaga. Oops, same ball. Double team. My foul, my foul. Holding foul number 5. Hinawakan na lang kasi hindi kaya. Wow! Wow! Oy! Susnil! Grabe ka malas. Walang Steven. Wala. Layo nga. Sayang, malas lang. Ayun o. Yun ang out. Nil, kumali. Nakuha? To idol? Pasok. Pagbigyan mo na. Ayay! Moko shit eh. Ayun na! Nice! Third quarter. Idol. Binigyan ng screen. Pinasa kay Pitero. Gilitin. Itong single spot mo ba? Jumper. Sayang. Kuha ulit. Okay lang. Getting back the ball. Okay lang. So, hey, oops. Dumiretso. Rebound. Ay, idol range na wala. Tuwatong zero sa kabila. Abinido. Abinido! Wow! Na-abinin mo nonil. Wow, boy. 3 seconds. Good defense, Arnel. Grabe talaga mag-defense si Arnel. Good defense talaga. Oh, ito, Arnel! Nah! Pinugos. Arnel pa, hindi titira ng dos yan. Tingnan mo, talo pa si Idol Pitero. Wala ka kay Arnel doon, tira ka doon, Teres.
Wala pa rin. Ayun na, Opelan all the way. Easy shot. Tahimik. Oy, Arvin! 3 seconds again. No. Ayun na! Ayun, diretso na si Idol. 13. 3 points! Bang! 3 points! Oh, nakasin dito. Samis dito. Soto! Kulang sila isa. Pwede pa. Third quarter pa to. Pasok. Bilis, kamabisa lang. Arnel again! Wow, umiinit na si Arnel. Umiinit na yung makina. Patay, habol. Ilan na lang? 22? Oops. Pasok, time out, Trek. Pasok na si Tito. Sabi ni Tito, patay na kayo dyan. Arnel to June. Libre. Wow, pasok na. 22 na lang. Umabol na yung prestige. Ayun o. Ito na. Pedero po 3. Wala yan kay Arnel, Idol. Nelson. Wala yan kay Idol Arnel. Ayun o. Uy, N1. 2 shots. Alvarez Flores. Monandera, pasok by Opelan. Dalawa. 2 out of 2. Ito na. 22 na naman. Sa ano lang daw yun? 35. Ayun. Managit, may 3 seconds. Nangingitlog. 3 seconds agad, Red. Makita mo na yun, Red. Oo. Oy, Tito! Unang tira! Ibang klase na yun si Tito! Ay, pagkapit na yun! Walang warm-up yun, ha? Walang warm-up? Grabe yun si Tito! Ay, ito, 3-point shot. Tito! Sus! Uy! Pasa pala! Nasayang! Wow! Uy! Still pa! Managin, AZ2. AZ shots. Yun na, si Opelan. Diretso na yan. To Marlon. To Tito. Pitira na yan. Uy! Teamwork. Uy! Pinasaan. Tumakbo. Uy! May foul. Buti na lang. Grabe yung gano'n yung pasa. Pinasaan nyo lang. Hindi nakatingin. Marlon, tinapon lang. Kita mo yun ba? Pinasaan niya yung tumakbo. Pasok. Hindi pa nga nakatingin eh. Partida daw. Uy! Baklase si Arnel mag-depensa. Oh. Oops! Uy! Nice! Ayun na! Ayun na! Hindi nakatingin! Di all the way! May foul. Pera dalawa. Okay. Unang pera, wala. Uy! Malakas ngayon. Uy, Marlon! May rebound! Malakas na yung pera ni Marlon.
Sayang. Uy, magic pass. Managit. Easy two. Easy two by Managit. Ofelan. Ofelan. 2 against 1. Pull up. Bang. Nothing but net. Wala. Itong Idol Nelson, di-train na yan. What a rebound. Tito. Grabe ganyan si Tito. Ofelan again. Will he get the same result? No, he won't. Ito lang. Diretso na yan. Big, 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 big. Arlen! Oy, sayang. Sayang. Good na yun eh. Bet? Wala na. Kampa lang pala yan. Hindi mo kasi tinapon eh. Tapon mo. Parang, oh, tapon na ano ba? Parang tapon. Substitution. 24 out, 13 in. Number 3 follows up 2 points. 5 minutes. 27. Marlon 2 points using the board. Ringor, number 7. Number 7, Steve. Oh, past 13. 13 to number 8. Oh, Halloween shot. Number 5. Number 5. Oh, pass to number 8. Number 8 to 7. 7. Oh, 300 seconds. Ang tagal nun. Opilan. Opilan to Marlon. Marlon missed. Rebound 13. Number 7, Ringor. Ringor star. Lays up. Using the board. 2 points. 74-50. Lamang po ang Salad Master. Opilan missed. Rebound, number 3. To number 5, Showtime. Oh, to Ringor. Ringor, 2 points again. 7-6-50. Talagang niluluto ng Salad Master ang Prestige. Arnel, 2 points. Talaga naman ko si Arnel, oh. Napakahusay. Number 3, Flores, spin. To number 5, to number 8, miss. Rebound, Opilan. Opilan, oh, intercepted by number 3, Flores. Ringor, 5, miss. Rebound, Opilan. Opilan dribbling the ball. Whoa. All the way. Oh, good block by number 5. Rebound Arnel. Unbelievable. What a shot. Unbelievable. Ano ba kalaban? Pagka si Arnel ganyan, crossover? ako. Crossover. Tapos yung sumunod, Kuya JJ. Grabe talaga ito. The Showmaster. Hindi, ano, yung all track. Avenido. Ano, yung JJ. Kuya JJ. PJ. Yung baka Number 4. 15. To Marlon. Fires. Whoa! 2 points. Pangatlo. Number 27. Flores. Flores. Tumamang kami Okay. ng 25. Flores. Still has Hindi. it. Third quarter, putang ina naman na ibabasa 12. Number 5. Ringor. Ringor underneath. Rebound number 8. Bumaba pa nga yan sa 10 eh. Rebound number 5. Number 5. Oh. Kaya sabi ko, balik natin yung first 5. Last touch Opilan. Mahirap eh. Salad Master ball.
Wow, Flores. sinuwerte na sila sa tira. Kami minalas. May ganun yun, no? Kahit anong tira pag mahagas. Wala eh. Oh, Lang yan. Swerte pat ng ball. Oo. TJ number 13. Swerte kami nung first half. Arnel. Bala sila nung ano. First half. Maganda yung nakaruna na. Oo. Maganda yung nakaruna. Arnel, 2 points. 2 points lang. Ano ba kayo? May mata ba kayo? Traveling. Unbelievable. Kaya nga pinasok ko agad yung ano eh. Nag-serve na. Swerte. Mahirap kaya maghabol. Oh, Flores, 2 points. Mahirap maghabol sa liga na to. Number 8 follows up. Next. Madulas. Nadulas po ang ating star player. Pumunta ako maaga makanood ng... Oo. Ano ba, nadulas o pinula? Parang 1 and 2 pala yan eh. Maglalaban eh. Oo. Number 5. Number 5. Kung tutusin, pasok na naman lahat eh. Pero wala man. Number 8. Pastuhan lang naman. Diba? Back miss. Diba, number 13. Oh, pinasa sa kalaban. Wala si Arnel. Ayun si Arnel. Arnel. Oh, short. Pwestuhan nga ngayon as of yung last week na standing. Oo, yun lang naman yung pastuhan lang eh. Oo. Number 13, Number 2 2 kasi, points. ewan ko kung mga talo namin. Ano ba kalabanan? Hindi ko alam kalabanan. Okay Ano, lang. yung Roper? Okay lang. Oh, Roport pala. nice stop. Yung putang yung mutik ng tumalo sa Ay, number 3. Arnel fires. Miss. Pagka pwestuhan Diba, lang Maron, naman. follows up. Oh,